Etu dui number bikri kura kenika lage nalage? 12 meter kamti hoise dukan ki lage? Sob apna khan plain manu ase na, sob support kuri ase na, eku nakoi na. Eneka ase to, sob eke logote bohi ase. Hoi, etu tu 12 meter punchise, puncha nai, etu thik ase, thik nai. Tai khan to apni etu apna dukan saman te kiman dam ase, kuntu ki quality, kuntu ki ase, jane najane? Quality to jane, hole bi kunba kunba saman laga measurement kura nai to najane. Kunba kuri kene ase, etu kuri kene ase to etu 30 meter ase, etu moi sure koi ase. Hole bi etu measurement kura nai moi khan to najane. Etu saman tu check kurise na kura nai apni ulai kena? Saman bikri kuriba time te, supply loa time te? Nai, khali etu bhal ase na nai etu check kurise, measurement kura nai. Hello everyone, this is Max Naga Common Public Platform, Voice Against Corruption. Aji bi important kotha Dimapur City te etia apni khan logote dikhabole ase. Khali Naga manu khan etia aji apni khan logote kobole mon ase. Indian citizen aru public sob manu logote aji important khobor apni ke ani di ase. Aji tu sob ke janibole laga kotha ase ki yate ami khan dikhi ase, etu tu hoile tu Bhattacharya line phale ase, yate para Doctor City la cameraman Mister Kiaka, please olop iphale ahibo dibo. Yate ami khan jaile tu hoile tu iphane tu hoile tu ami khan ki pabo? Iphane ami khan Jack Angel pabo. To ekbar, to etu apni khan dikhi ase Prashant Enterprises, etu Mahal Paise Road koi kena yate thaki ase. Yate ki ase koile tu dui number mal bikri kura ase. Christmas time hoi jaise, Diwali time ahi jaise, pura electronic laga dui number naam, dui number la saman ani kena etia bikri kuri ase. Christmas festive season ahi jai ase. Etia dam bi uthi kena ase. Saman tu ki ase, ki nohoi, apni ke dekhabo. To ami koa nishina dukan tu etu ase. Dukan tu hoile tu etia alag alag kisim Christmas time te alag alag sparkling light bi ase. Etu la upor te bi kobo. Kila mane Christmas time te tu Naga manu Christmas light bishi kini thake. Christmas time te dam tu pura hawa pura pump mara nishina uthi thake. To etia ami khan logote Doctor Inato Jimo ahise Khwe Colony pra. Tai jua sal bi church aru tai khan laga saman tu loise. Jua sal pra bi etu tu missing ase aru etia bi bithor te bi aju sal bi 1 meter nohoi, 1 feet nohoi, 12 meter pra kamti hoi kena ase, matlab more than 500 to 700 rupees etia public laga pocket mari kena khai ase. Etia bithor te jabo, ami khan laga doctor logote, Doctor Inato Jimo logote, tai logote ki hoise, etu saman tu hosa ase na nai, ami khan pura proof loi kena dekhai dibo. Morom pra video share kuri dibi, aru sob manu janibi, etu dukan tu ki hobo lage, ki kuribo. Morom pra common public platform ke help kuribi, Voice Against Corruption kuri na, hosa karne khara kuribo karne nishina try kuri ase, morom pra help out kuribi, video share kuri dibi, aru Doctor Inato laga interview eta huni dibi morom pra. Please do not skip my video. Malik hai? No, no, I'm not the proprietor. Who is the owner? Who is the owner? To ami Doctor Inato apni khan logote samne te ani dia ase, tai etu market te thakise, etu shop te tai nijor witness ase. Sir, tinole to apni logote jua sal bar etu sal tak ki hoi ase, public kineka public mar khai ase, morom pra etu olop public ke aru Naga manu ke aru concern authority logote ekbar etu reveal kuri dibi aru appeal kuri dibi, morom pra sir. Bhal volunteer kam kuri thaka to bishi khushi pa ase. Etu shop to poila pra thake, ami khan yate saman kini thake. Last year bi ahi kene to etu rope light to kinise, poncha nai. Hoile bi Christmas time ase, hoi jabo kene char dise. Etu sal ahi kene kinise, yate cover te 50 meter likhi ase. Measurement kuri saise. Tai khan sob witness thaki kene kurise. 37.6 hi thakise. To 12.4 meter missing ase. Enika kuri kena tai khan dam tu etu 3300 manga ase, 3000 pra beka ase. Etu karne ami appeal kura tu, hoi, dam hoile bi lubi, quality dibi, thik thik dibi. Hoile kile etu noponchi kene public ke duka di ase na. 12.4 meter noponcha tu 720 rupees etu public ke duka ase. Etu karne etu dekhil paise, red handed dhori lise. Etu para etia DMC rate control ke mati lise, tai khan ahise. Aru etia media, Mister Max, apni bi ahise. Etia ami laga part tu, ami ki detect korise, etu janai dise. Etu karne etia DMC aro media aro appropriate authority para ki action lobo lage, etu to loile bhal. Kile mani, hodai sal enka kurina public iman dukha thaka to khushi nai. Etu karne poisa lubi, thik quality dibi, saman banchi dibi. Nohole to etu khan to bon kuri lage. Khali etu shop nohoi kena etu company kun ase etu bi appropriate authority pra bhal pra check kuri kena etu bon kurile bhal hobo. Nohole tu kiman thousands of thousands all over the world etu company jai ase, etu saman jai ase, kiman manu dukai ase. Etu tu over hoise. Etu ek sal ek bar kotha nohoi, ek sal kotha nohoi, iman sal practice kuri ase. Etu karne etia appropriate hand, red handed dhora time te bhal action lole tu bhal hobo kena ami etu janai di ase. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. To etu tu witness ase. Etu witness ase ki etu pra measurement kurise. Phita gulti ase na saman gulti ase. Etu bi sabo. Number 2. Aru ahibo. Acha, apuni tu malik ase na manager ase? Proprietor ase. Proprietor ase. Tinole apuni etu saman, acha, apuni etu saman 50 meter tu hoile tu 12 meter pra puncha nai. Apuni etu jane najane? Najane, moi ketia measurement kura nai. Ki koa? Measurement kura nai ketia bi. Ketia bi measurement kura nai. Atam de. Nai, khali etu bhal ase na nai etu check kurise, measurement kura nai. Jenika bo hobi, tai measurement hobi nohobi. Yate tu gilti dhorise, dhorise. Matlab tai dui number ani kena bikir kurise. Matlab tai ke etu measurement kuri kena, khuli kena, aru roll kuri kena bikiri kuribi koa nohoi. De, apuni ke etu saman sob, electronic sob khuli kena measurement kuribi koa nohoi. Saman tu original company, bhal company anise na ana nai, etu hudi ase de, apuni logote media ase, media. Tu yate 50 meter ase aru kiman 12 meter pra kumti ase koa. Differences of 700 and 1000. Enika bi kobo. Aru dam bi upor niche hoi jai. Choto manu nohoi, ami khan laga doctor pra, ami khan laga sir pra, etu dhora pai kena, red handed kuri kena, tai nijor sabi, dangor manu hoile bi, public ke bachabole, Naga manu ke bachabole, tai nijor pra bi field te ahi kena, ground te, dukan te ahi kena, enika apni hosa ki ase, misa ki ase, Naga manu ke, public ke, Indian citizen khan ke reveal kuri dia tu bishi dhanyabad di ase, sir. Aru concern authority logote aru ami FIR likhibole ase. This is common public platform. Moi Max Naga FIR launch kuribo. Concern citizen kuri kena kuribo. Your shop should be shut down. Keneka lagi ase enika? Apni khan ki kobo? Ki kobo apni khan? Etu dui number bikri kura keneka lage na lage? 12 meter kamte hoise dukan te ki lage? Sob apni khan plain manu ase na, sob support kuri ase na, eku nokoi na? Eneka ase tu, sob eke logote bohi ase. Hoi, etu tu 12 meter punchise, puncha nai, etu thik ase, thik nai. Tai khan tu kitab bi nokobo dei. Naga manu khan etu bi bujibi. Kitab bi nokobo dei. Naga manu khan etu bi bujibi. Ami ke plain manu, Naga manu alag kura nai. Sob public karne ase. Bihar hobi, Muslim hobi, Hindu hobi, nohoile Lotha hobi, Angami hobi, public to hoile tu worker nishina etia chola shuru hoi jaise. Etu para hi aji ahise. Etu ekla nohoi, alag saman bi ase. Paper KG te kiman ase, kam kura la dam kiman ase, star la dam bi jabo. Ekla mani star la dam tu hawa nishina uthi ase. Paper KG te kiman ase, transport charge kiman ase, dukan kiman khabo lage, etu bi sabo. Kile etu koi ase koile tu Naga manu khan rate control kot jaise, DMC te. Dukan check kure na kure, saman check kure na kure, kila salary khai ase. Aru yate market laga proprietor khan, market association khan, mal ki ahi ase, ki aha nai, poisa tu loi ase tu na, apni khan loise na loa nai? Loise. Loise na? Poisa tu loi ase tu na apna khan tu. Hoile bi dukan nasai tu. Yate market te kila malik kuri ase? Etu nohobo. Market te kile ena kuri ase? Apni ahi kena poisa uthai kena sida jai jabo. Tai iphale dui number bikiri kuribo. Moran para etu laga area business laga in charge khan ahi kena sabi. Aru Naga manu ke enika thukai thaka, public ke thukai thaka. Diwali te kiman thukaise? Diwali la light kinise, kiman thukaise? Etia Christmas ahi ase, kiman thukabole ase? Nohobo. Etu para apna khan ke koi di ase, Naga manu khan logote. Aru moi Max Naga star bi check kuribo. Morom para apni khan aji ami koi di ase. Etu dukan tu hoile tu Jack Angel laga etu juntu Bhattacharya ase, board te dikhi thaka nishina etu hi ase. Etu dukan te tu saman hi naloile bhal neki? Kila mani pura check na kura time te tu dusra bi dui number mal thaki bole bi chance ase. Ami tai ke against kura nohoi hoile bi etu ke hosa ki ase, misa ki ase reveal na kura tak tu dukan tu bon thakibo lagibo koi kena etu bi ekbar appeal kuri ase. Thank you so much. Video tu morom para sob ke share kuri dibi. Naga manu khan sob etia tu kiman Naga manu etia ahi kena jaise. Aru Christmas time hoi jaise. bishi manu kinibole ase, morom pra apna khan ke disturb kura nahoile bi tai chance loi ase. Etu pra hi olop din rukhibi koi kena. Aru Christmas te light najulaile Christmas hobo etu nohoi de. Paila tu light thaka nai, ajikali hi ase. Morom pra olop din patient kuribi. Thank you so much. Moi Max Naga hodai public karne khara kuri thakibo. Sabi, etia tu enika ahi ase. Manu khan etia bishi thakise, yate manu khan borta thakise. Hoile bi ulai jaise etia tu hoile tu. To etia tu hoile tu kobole mon thakise apna khan logote Naga manu khan aru ekbar dekhai dibo. Apni khan kunba tu video skip kuri kena sai thake. Etu pra hi ekbar apna khan ke dekhai di ase. Kila mane last tak sabole yate Batachar Ali koi kena utu police point pra ami khan iphale enika ahi thake. Enika ahi kena iphale Jack Angel ja rasta te yate Parsan Enterprises koi kena etu dukan tu aji pra nohoi, poila pra bi ase. Aru yate 2 number la mal dhoribo parise koi kena common public platform la members khan pra report dia pra ahi kena dhoribo parise sob Naga manu khan. Common public platform karne prarthana kuri dibi. Common public platform Max Naga la life tu bishi danger te ase. Manu moi ke bisara bi ase. Morom pra moi ke prarthana kuri dibi koi kena etu bi ekbar sob manu ke request kuri ase. Naga manu khan logote aru ekta khobor dibole mon thakise ki common public platform laga award etia ami khan laga Doctor H Inato Zhimomi Khebe Colony Dimapur Nagaland pra pabole ase. Hoile bi aru etu end of the year pra nohoile Christmas majote di dibo koi kena etu bi Doctor Inato Zhimomi ke bi etu aru Naga manu khan logote bi etu bhal kam kura laga ekbar apni khan logote kobole ahise. 1 second bi loa nai. Koa nishina Naga manu khan 1 second bi loa nai aru dukan tu shut down kuri kena ase. Aru etu aji tu hoile etu dukan te saman etu napabo, kiman jon bazar te jaise. Common public platform te jaga te ase, 1 second bi nalage, 1 second bi nalage. Etia shut down kurise dukan ke. Sabi enika kuribo lagibo, enika hobo lagibo. Manise kotha manise, tai shut down kuri lise, dukan tu etia bon kuri di ase. Ami khan kiman kuribo pare koshish kuribo. Now the shop is closed, shut down. Christmas light alag jaga te kuribole koshish kuribi. Ami khan kotha milibo. Aru dukan te etia saman khan bitor kuri lobo. Case etu ki ase, hosa ki ase, misa ki ase, nakura tak toile tu, reveal nakura tak toile tu enika kuribo nadibo. Ami la member ahi jabo. Par share kuri dibi. Etu dukan te aru aji dukan bon thaki bole ase koi kena etu bi Naga manu khan kiman market te berai ase etu khan logote share kuri di ase. Morom pra etu bi baba ama bhai bhoni kiman jon Christmas light shopping karne, decoration karne shopping te jai kena mal DMC office mein leke ja raha hai, wo sab check out karne ke liye. Etu mal etia DMC office laga rate control takhan sir pra bi report dise. Sir, thank you. Nei, sir khan bi ahi kena check kuri jaise aru immediate 1 second loise close down kuribole. Ase, saman khan check kuribo karne ami etu bi ekbar announcement sob Naga manu khan logote dibo pari ase. Bhai bhoni khan kiman market te jai kena ase, etu khan logote share kuri dibi. Church kiman jon ase, church leaders khan. Wo Bihari jaise bhag jane se ye nahi hoga. Jo bhi settlement, sob ko chehra khech ke rakh lega. Kiman jon etu video sai ase, video tu share kuri dibi. Enika khobor pai thakibole aru case pai thakibole, like aru subscribe kuribole aru bell dababole napahoribi koi kena etu bi ekbar apni khan logote koi ase. Maaf bhi manga nai, direct tar dukan bon kuri kena aru lakh lakh pra etu bazar kuri thaka bi share kuri kena bhal pra check kuri kena saman lobo dibo karne common public platform once again etu announcement kuri di ase. Christmas time ahi jaise, Naga manu khan share kuribi koi kena etu bi ekbar apni khan logote kobole ahise common public platform. Naga manu khan kunba tu hoile tu common public platform pra enika kuri thaka tu hoile tu bia bi pai thake. Hoile bi Naga manu khan logote koi ase, moi ke nohoi, bhai bhoni aru Naga manu kiman jon ase, bazar te aji Christmas shopping kuri kena jabole thaka manu khan ke karne etu important video banai dia ase. Kila mani ami khan ke bishi thukai kena ahise. Etu pra morom pra moi ke sabole mon nathakile bi, bhai bhoni ghor manu ke aru nijor la church laga ek poisa bachabo nimite, nohile bhal kam kuribo nimite, apuni bi etu video share kuri dibi. Kile mane Naga manu tu ajikali sob etu Christmas laga light shopping jai ase. Morom pra video common public platform kinika shooting kure, etu olop video bi sabi aru common public platform laga kotha bi huni dibi. Naga manu khan, once again, dukan te ja time te hoile tu kinika hoile bi apni khan bhal pra saman sai kena lobi. China mal hobi, ki ki mal bi hobi. Hoile bi apun to hoile tu thuka kena ase na nai, etu check kuribo lage. Naga manu khan, etu para hi aji etu awareness video banai dia ase. Aru common public platform para tak ki kuribole pare kuri kena apun khan laga samne te ani dibole koshish kuribo. Thakise koile video share kuri kena tai ke bi dibi aru share kuribole kila mani Naga manu public kiman jai ase, Naga manu public kiman market te berai ase, etu common public platform la party ase koi kena bhabna kuribi, nohile etu laga video sob viral hoi jabo, apun ke bi dhora khai jabo. Etu para hi manu kona koni te camera khan rakhi kena ase, YouTuber khan tu etu bi ami reveal kuri di ase. Last te important video anibo koi thaka tu enika last te ani thake, saman tu etu ase sabi he. Etu 50 meter ase koi kena bikri kuri ase, hoile bi bitor te 37 nohole 35 meter ase, matlab kiman feet pura ami khan ke thukai kena khai ase, kiman sal pura ami khan ke thukai kena khai ase, Naga manu khan etu map kuribo lage na nalage? Sai labi etu saman ase.